hantle. Re ikatabetsa ho Modimo ka dinako tsohle. Re tla ba haufi le lona re le bone. Ke tlo bala hoseng ha letsatsi. Testamente ke ya kgale lengolo ke la Isaiah chapter 14. Ke bale verse number 3. Isaiah 14, Testamente ya kgale. Ke bale temana ya boraro. And it shall come to pass in the day that the Lord shall give you rest from your sorrow, from your fear, from your hard bondage, where you will be made to serve. Ke bale hape ka leleme la Sesotho ho accommodate bonkgono ka hare ho sebaka. Ka Sesotho e bale ha tjena. Mohlamorena a le phomoditseng ditsietsing le moferefereng le bokgobeng bo sehloho. A Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe a lenke a le boloke dipelong tsa rona. Amen. A re rapele. Modimo mosa mohau mohauhedi wa rona wa ka mehla. Ya ikokobetsa hoseng ha letsatsi re ba itshepelang ho Jehova ba jwalo ka thaba ya Sione ha e sisinyehe e dutse ka ho sa feleng. Jerusalema e tetswe hare ke dithaba mme Jehova o tetse bana ba ona jwalo. Hoseng ha letsatsi Modimo o dula mahalapeng a ka o fe bana ba hao ditsebe tsa moya leze nezitsha zokukhongozela ilizwi lakho. Banathi usibabale kumkani olungileyo egameni likayise nelonyana nelomoya oyingcwele. Amen. Bana beso ba ratehang, ha Modimo a shebile setjhaba sa hae Babilona se sutlehile Egepeta. Dilemo di le ngata dintho di etsahala. Ba qetwa ke mafu a baneng ba sa tseba tsa kae. Ba fetohile makgoba. Ka mehla le matsatsi ba ipotsa dipotso hore ana bophelo boo ba bo phelang e ka ba Modimo o tla ba utlwelaneng bohloko. Ka ba ka hopola monna ye mong Bebeleng ya neng a bitswa ka Jabese. Jabese itse ha tswala mmae a mo rea lebitso. Ho hlalosa lebitso lena Jabese le ne le hlalosa bohloko. Empa itse ha elellwa hore ke motho ya neng a rata Modimo a mo tshepile ka dinako tsohle. A ikopela ho Modimo a re, o Jehova, ke kopa o tlose bohloko ka ho nna. A re ha bitsa ho Modimo a re, Modimo ya lokileng, ke kopa o mphe mahlohonolo, o mphe tsohle tseo ke di hlokang tse tlong ho kgahla pelo ya ka bophelong ba ka. Itse ha Modimo a sheba ka hare ho pelo ya hae, yaba o mo neha seo a neng a se kopa. Alabeso nakong ya bophelo, kapa leetong la bophelo, re kopane le tsietsi jwalo ka mosadi e mong ya neng a bitswa Rachele. Itse ha tsietsi ya bophelo e mo fihlela, a tsamaya le monna wa hae ka le leng la matsatsi, yaba bohloko bo a mo kena, bo a mo tuba. Lentswe la Modimo le bua hore e ne le moimana ka nako eo. Ya re ha a le mahlokong, yaba o tlisa ngwana lefatsheng. Ka nako eno a le bohlokong a mo rea lebitso. A re lebitso la ngwana eno ke Binoni. Binoni o ne o hlalosa hore ke mora wa bohloko ba ka. Hobane e ne
le nako a neng a utlwisisa hore bohloko ba hae bo se bo hapile pelo, hore bohloko ba hae bo se bo mo tsamaisitse leeto le thata, hore bohloko ba hae bo se bo bonahala bo sa mo fe tshepo ya hore bo tla fela. Empa Jakobo o itse ha utlwa hore mosadi wa hae bohloko ba hae bo tibile, ya ba o fetola lebitso a re mora wa ka, lebitso la hae e tla ba Benjamini, hobane o na tseba hore di teng tse molemo tse tshwanetseng di tle bophelong ba mora wa hae. Jwale ka nako eno hobane Rachele o na sa bona hore ho lekane jwale, ya ba o a shwa bophelo ba hae bo ya fela. Dafita o kile a bua mantswe a re moya wa ka ke ho Jehova fela mo o ka fumanang teng phomolo. Lefatshe leo re leng ho lona ke lefatshe le senang phomolo, ke lefatshe la malwetse, ke lefatshe la maima, ke lefatshe la dikgathatso, ke lefatshe la dillo. O re e mong monna ha ba le ka hare ho lefatshe la Egepeta, ho le thata ho le boima, ya re ha ba tshwanetse ka nako eo ba bine sefela ba re rona re ba Hebrew. Lefatshe lena se la rona, ha re je tseo re di ratang, ha re phele bophelo bo re bo ratang. Rona re santse re tshepile hore jwalo ka ha re le ba Hebrew re ipitsa ka Israele, hobane Israele o na ratile Modimo, re setjhaba sa Modimo ya re bitsitseng lefatsheng, ke yena a laolang maphelo a rona. Ebile re a tseba ha se Modimo wa tshotlo, ha se Modimo wa sello, empa ke Modimo wa kgotso. Letsatsing la kajeno ha ne re hopola mantswe a maobane Morena Jesu bothata a sa fitile ka hare ho bona, a sa tsamaile leeto, ba mo roha ka ba mo tshela ka mathe, bohle ba ikutlwisa hodima hae, ba mo rwesitse mofapahlooho, bophelo bo bole bo boima ka nako eo. Empa ha a ne a jala sefapano se ne se mo imela ka nako, a tsamaya awa le tseleng. Empa ka nako eno leeto o na soka le qeta, a re ela sefapanong hore nna le wena re tlo ba le tshepo eo e leng Jesu. Ho na le lentswe leo a ileng a le bua, a re ntate ke nehela moya wa ka matsohong a hao, ka lebaka la hore e ne e le motho ya kileng a etsa hore mosebetsi a neng a o tletse lefatsheng a o phethe kaofela ka tsela eo Modimo a neng a mo romile ka yona. Jwale ha ke tsebe hore nna le wena letsatsing la kajeno ke efe ntho e re ratang hore Modimo a re etsetse yona kapa re thuse ka yona, hore ha leeto le fela le rona re re o phethehile. Modimo o nyoretse nna le wena hore rona re le batho re tsamaye ditseleng tsa hae, ha re santse re le nakong yena ya bophelo, ha re hopole ya tla nako ya hore bophelo bo ya fela, le leeto lena leo re le tsamayang ho na le moo re finyellang teng, ho na le moo re sa finyelleng teng. Empa tsohle ke thato ya Modimo. Ke tlo re ho ba lelapa ka ha le mona a sotleha ke bolwetsi, ho na le nako le yena a kileng a furalla lebota jwalo ka monna Ezekiele a re o Morena ho lekane jwaleng ka bophelo ba ka, hobane bohloko bo ne bo mo kene bo mo tuba. Ha bohloko bo kena bo tuba, sheba Jesu sefapanong sa Golgotha, hobane ke hona teng moo moya wa hao o tla fumanang phomolo. Ba bangata ha re a lokolloha manyalong, ba bangata re tlohetswe ke balekane ba rona, ba bangata re silwe ke bana ba rona, ba bangata re a leka ho kenya bana ba rona tseleng empa re a hloleha. E santse e le leeto, empa tseba bao ba sa boneng hore leeto lena la hao ho tlo fihla moo le felang teng,
ba sa appreciate dintho tse tlo di etsang ho bona o ska ba wa kgathala o tseba hore nako ya tla hobane modimo ke la bua a re ntho engwe le engwe na le nako ha nako ya gore le wena o falle e fihla ba tla sala ba lla ha ke tsebe ba lelapa gore le iketse eng bosimong ke utlwisisa hore e ne le karolo e bohlokwa ka hare ho lelapa empa modimo le a tseba hore o nka tse bohlokwa o batla bao e leng gore ba sebeditse leetong la bona o batla bao e leng gore ba tla fihla ba phomole sefubong sa Abraham le letsatsing la kajeno Simone o phomotse modimo o ne a tshwereng kgo a ntsa a amohela dikgapa tsa hae meokgo ya hae a ntse e theoha e ne ntse e kena ka hare ho nkgo e tshwereng ke modimo letsatsing la kajeno o bone gore ho fedile e lekane meokgo ya hao ke e badile ke nako jwale ya gore o ye lefatsheng le senang HIV and AIDS le senang tswekere le senang COVID-19 le senang high blood pressure le senang tsohle ditshotlo tsa lefatshe moo a yang teng moya wa hae o phomotse o setse nna le wena bao e leng gore re santse re le maetong maphelo a rona re sa wa beile ditoktheng ka lebaka la malwetse ao re phelang ka bona maphelo a rona re santse re wa beile matsohong a batho gore ba ilo laola gore ke mang dira tsaka re sa wa beile bathong gore ba tlo re rata re sa wa beile bathong gore ba re etsetse di-favor re sa wa beile bathong gore batho ba tle ba re kuke ka moya o lokolileng modimo ka sebele o ntse a shebile ba ha bophelo o ntse di bole diatleng tsa hae letsatsing la kajeno ha a bua le Babylon gore nna ke le modimo ke utlwile sekgobo sa hao nna ke le modimo ke bone ha o saretswe nna ke le modimo ke utlwile bohloko ba hao nakong ya jwale ke tlile ke tlo lokolla ditlamong tseo e leng ho tsona ke rata o tlo tsebe gore ke modimo ya sa fetoheng ka mehla le matsatsi ha o ntse o tshepetse ho nna ke tla o phamisa re ke ke ra fella fatshe setjhaba ba lelapa Simone o le tlohetse modimo a ke ke a le tlohella fatshe a ke ke a le tlohella seretseng ke modimo ya phomolang meokgo o re ho lehlohonolo ballang hobane ba tla tshediswa motshedisi ya matla o kile a bua mantswe a reng ke nna etsang leqeba ebile ke nna ya le fodisang ha rialo re ka belaela jwang letsatsing la kajeno modimo a ilo re thusa gore ka mehla le matsatsi re mo tshepe maemong le ha le thata le bima ka nako o fellwa le ke mantswe a mo rapela gore nna ke tla qala ke reng bona ka ha modimo a ne a tseba a romella morena Jesu ya kileng a re ha a utlwisisa gore o na le matsatsi a re tlo fellwa ke mantswe a thapelo a re ha le rapela le re ntata rona ya mahodimo hobane matla rona hodimo letsatsing la kajeno o tshepeng ke yena Jesu o tla re lokolla o tla re tlama o tla re tiisa o tla re lokolla o tla re phamisa we need that salvation eo e leng gore mohlolomong ntate Simono o e fumane empa salvation e re tshwanetse re iqale ho e fumana re sa phela re tsamaye ditseleng tsa modimo tsela ena ha se e hebehebe moo e leng kenang bohle hobane ba bangata ba etsa dintho tse etsuwang ke batho empa ba ratang ho mmona morena ba tsamaya ka e patisaneng modimo a ilo re thusa gore le ha o le thata o se ke be wa sutha tseleng e patisaneng tsamaya modimo a ilo tisa a re rapela
Private Hani, Private Mukwena, Private Kunene, Private Madiheta, Private Regiswa, Private Budeli, and Sergeant Major in charge, Sergeant Sitol. Family ba kae for Sorry, re tlo swapa order, ke tlo kopa gore ba uniform, moruti, di-pall bearers, ebe bona ba tsamayang ka pele. And then ka morao ho tla latela moruti wa family le family members, metswalle kaofela. Mara ke kopa fela hore re se ra kopana ho etsetsa hore dintho tse ding kaofela di tsamaye hantle. batho ba nka mablomo ba kae ba family nka mablong ke bo mang ba nka mablong tshwanetse ba tsamaye mo wese mo Hey, quickly. Extended. Find the center. Slow. March. Left. Right. Left. What? Right. Good. Left. Attention. Right. Left. General salute. Salute. Left. Right. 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 Ladies and gentlemen, action! Left. Right. Left. Right. Left. Rise down. Salute. Left. Right. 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 Walk. Place the quarter. ni go tlo tshwenya small no le kae Quarters. On caps. On. le kae
O tsamaya le yona. Hold on. Wa o ntse mo bona ntse ntse. Ke nonsense ba. Le nna zota o sotla club. Kapo jona. Wa ntalla se. Ke bona ka go otile ke a bua ke re motho a ke tshomi ya kampa e ne le kana zota O feditse. ai o etse tshomi ya ka o swile mpa e se fedile kapo jona Hola, hola. Ja. kapo jona bra Ja, ha se o bona ke smart. e ka re mpa ya na e sa lona kapo jona dube ke bua nnete ke re ga sotleya ke kapo no batla ke dintshe le mabitso le di-details Mali matlase. Be. ke tla re o no mametse o tloela batho masepa tse